Servía a los ingenios en la provincia de La Habana, Matanzas y Pinar del Río. Imagínate cuando íbamos los camiones a la carretera, que llevábamos la mercancía para las bodegas de los ingenios, pues los que trabajaban con mi papá cantaban y yo los escuchaba. Yo era joven, tenía 14 o 15 años y estaba en la escuela todavía, entonces mi papá quería que yo fuera bodeguero. Ahí verdaderamente casi comenzó mi vida en la parte musical. In 1902, Cuba won its independence from Spain. The new nation was made up of black African slaves, Spanish farmers or campesinos, Creoles, and white upper-class Europeans. Modern Latin music developed when the musical traditions of these very distinctive cultures were mixed and crossed in Cuba in the early 1900s. Y todo el ambiente era un ambiente negro, pues eso nada más que se radicaba en los barrios pobres como donde yo me crié, en Jesús María, y en los sitios, en los barracones, y en Cayo Hueso, y en el barrio Belén. Blacks brought from Africa music with a highly developed sense of rhythm to Cuba. Their rich music made use of many percussion instruments. Guitar was the favorite instrument of the Guajiros, farmers of predominantly Spanish origin. These Guajiros sang songs based on the décima, an old Spanish poetic form. Upper-class Europeans brought their classical music tradition to Cuba, a tradition steeped in the beauty of harmony and melody. Thank you.
gradually, black music began to influence popular music of Cuba. The contradanza gave birth to the danzón, a highly rhythmic syncopated music adopted by whites, but created by a black Cuban. Black rhythms and percussion were to be the dominant force in the evolution of modern Latin music. The basic rhythmic component of Cuban music is clave, a 2-3 or 3-2 pattern that is clapped or beaten on wooden sticks. Clave is the rhythmic glue that holds all the different voices and instruments together in Latin music. The son, the backbone of all modern Latin music, was popularized by conjuntos such as the Sexteto Habanero in the 1920s. Venían los rumberos, Malanga, Andrea Baró, Tanganito, otro negro famosísimo que le decían descoyuntado, porque tenía un meneo de eso y le decían el descoyuntado. Todos esos tipos iban a los barracones de los ingenios y daban rumba. Ellos se llamaban los invasores. Ellos invadían todos los barracones de los distintos ingenios. Entonces, como yo tenía bodega, pues venía y me decía, oye, macho, vamos a tener un rumbón esta noche en tal lado, qué sé yo, pero necesitamos frijoles, arroz, tasajo, chorizo, aceite. Y yo decía, bueno, yo le doy todo eso, pero me tienen que invitar. Y estaban rumbeando esos negros ahí hasta que salía el sol. Me ponía a mirar, yo iba a los ensayos de Líder de Redención y veía a Champito tocar las maracas, un control, una cosa fantástica, y él mismo la hacía. Pues yo dije, bueno, está bien, yo voy a aprender. Y me encerré en mi cuarto, en Pobolote, ya vivíamos, y cogí las maracas, tú verás. Yo decía, bueno, ¿cómo él hace esto? Entonces yo me puse a pensar el sonido del efecto del figurado que estaba y me puse en mi casa yo solo. Mi mamá decía que yo estaba loco. Mira. Y entonces Ignacio Piñero me vio tocar las maracas y se le quedó aquí de que yo tocaba las maracas así. Entonces Bienvenido León, que era la segunda voz, barítono, la segunda voz del Sexteto Nacional, no sabía tocar las maracas. Entonces Ignacio Piñero me dijo, ¿quiere tocar con nosotros? Entonces fui para la Habana Sport a tocar las maracas, hasta que un maraquero que tenía María Teresa se portaba muy mal, llegaba tarde, y María Teresa lo botó. Entonces Miguelito García, un cantante famoso de una gran voz, sabía que yo tocaba las maracas bien y le dije a María Teresa, no te ocupes de Nené Cabeza, que yo tengo uno y canta mejor que Nené Cabeza. Y ahí Machito fue a tocar con María Teresa. As Machito was refining his skills as a first-rate singer and maraquero, the rumba had become the number one Latin dance in the United States. It had been made popular by the Peanut Vendor, recorded by Don Aspiazu in 1930. Si te quieres por el pico divertir, comete un poco ruchito de mamé. Calentico y rico está, ya no se puede pedir más. Ay, caserita, no me dejes ir, porque después te vas a... From the beginning, Latin music developed two distinct strains. One was authentic, or típico music, correctly played by and for Latins in clave. Thank you.
The other strain was the commercial variation of Latin music. Visually hyped up, this music catered to non-Latin audiences. Bueno, el cambio del santo de La Habana a Nueva York fue una cosa fantástica. Mi hermana me fue a buscar muelle y cuando fuimos entrando en Harlem era una alegría. Era una época tan florida que todo el mundo estaba pensando en superarse. Los negros americanos que estaban viviendo en Harlem ya se habían establecido. Realmente había un chugasil que le llamaban aquí, que era donde vivía el Duke Ellington, vivía Louis Antro, vivía Fletcher Henderson, Count Basie, y toda esa gente vivían en Chugasil, la Loma del Azúcar. Entonces, al estar mi cuñado ya vinculado con Chico Web, así que todo se me facilitó para estar envuelto también en una categoría musical de altura. Yo iba todas las noches a Savoy, porque cuando aquello, la orquesta de Chico Web ya estaba establecida. The Savoy Ballroom was known as the home of Happy Feet, and jazz was known as swing. The 1930s was the golden era of the big bands, many of which were led by great arrangers, Fletcher Henderson, Jimmy Lunsford, Duke Ellington, and Count Basie were just some of the great big bands that played jazz you could dance to. I learned to speak English. How nice to say, okay. Because of poor economic conditions in the 1920s, Puerto Ricans began a gradual but steady immigration to New York. They settled mostly in East Harlem, a predominantly Italian and Jewish neighborhood. By 1930, East Harlem was on its way to becoming Spanish Harlem, or El Barrio. Entonces pues yo daba baile en Pampana 110 a las sociedades hispanas y en el Lexington Hall y en el Opera Temple y en el Adam Hall, porque también en ese tiempo no había más orquesta, la única orquesta que había era la de José Boudet, José Boudet y sus tropicales, pero era una orquesta muy débil, la orquesta mejor era la mía, los Happy Boys. Entonces de ahí vino, trabajó Machito conmigo. No había vosotros ahí. Además, en aquel tiempo no había radio, no había radio y lo que había era papeles por la calle. Había que dar los papeles para que la gente se entrara al baile. Yo llevaba los bailes 200, 300 personas los sábados sin radio. En aquel tiempo no había radio hispana. Machito arrived in 1937 to find the rumba in full swing in New York.
Alberto Socarrás, the fine Cuban flautist, led one of the few bands playing authentic Latin music both up and downtown, while Xavier Cugat played a more commercial Latin music that was extremely popular with American audiences. Shortly after his arrival, Machito recorded many tunes with Cugat, in addition to singing with Las Estrellas Habaneros and Orquesta Siboney. In 1940, Machito and his brother-in-law, saxophonist trumpeter Mario Bauza, formed the Afro-Cubans. As musical director, Bauza began to create a totally new direction in Latin music. Negro ñañamboro, parrollando como es. Pararará, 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 pararará. Hacen como pirámides, contratándose uno a los otros ahí. En lo que ensayaba la orquesta, porque parábamos en todos los compases, porque habían casi todos eran extranjeros, menos Mario, todos los demás eran extranjeros. Tú me entiendes, para el asunto del phrasing, que es lo más importante, pues todas las músicas no son iguales, todas no son iguales. Drawing on his experiences with Noble Sissle, Chick Webb, Cab Calloway, and others, Bauza began to combine jazz orchestrations with Afro-Cuban rhythms. The early Machito band became the most influential band in the history of modern Latin music. I got confused with the rhythm. I've been used to having one drum. And here I joined a band with three drums. A conga drum, a bongo drum, plus timbales. And then there was a bass and the piano. And you know, the complicated rhythms of the Latin music. There's somebody hitting on every beat. And I couldn't find which was the beat I was supposed to hit on. Ambiente loco, una simpatía, una alegría, era una confusión. Ya ahí se comenzó la integración. Venían las muchachas italianas y muchachas judías de Brooklyn y de Long Island y venían a Park Plaza donde nosotros tocábamos, que ahí también tocaron los Happy Boys, que fueron los que le dieron la entrada verdadera. Entonces de ahí eso se fue infiltrando, fue caminando cuadra por cuadra hasta que llegó a Downtown. Es la música típica. In 1941, the Afro-Cubans were engaged at La Conga on 53rd Street and Broadway. They remained as the house band for nearly 4 years, during which time Machito temporarily left the band to serve in the U.S. Army. When I came to New York and I heard Machito Orchestra, I was really surprised that this orchestra was so advanced, you know. I mean, they had all the... I can say that for the first time I was really interested in Cuban music because I heard sounds that attracted me. I heard, you know, harmonies that were rich. Now when Graciela was here, I really enjoyed playing those boleros because she sang and Chico O'Farrell arranged and we played. And what is beautiful. Machito's younger sister, Graciela, was co-lead singer with the band for over 20 years. She arrived in 1942 after singing for 4 years with Ana Caona, the first all-female Latin band in Cuba. Thank you.
The 1940s was an extremely creative period in American music. Bebop replaced big band swing as the innovative sound in modern jazz. The late 40s marked the emergence of Afro-Cuban jazz, or Cubop, as well as the mambo, a Latin dance phenomenon. Machito and the Afro-Cubans played a key role in both of these musical developments. El matrimonio de jazz de nosotros con la música, con el ritmo de la música cubana, fue un matrimonio no convencional, un matrimonio por amor. And of course we used to play at the Palladium Ballroom, which is on 53rd Street in Broadway. And then down the block we used to have Birdland, which was called the jazz corner of the world, where most of the biggest jazz artists used to come up to the Palladium and jam with us. When Dizzy Gillespie brought in John Pozo, and when the Cubana B and the Cubana Bop started to make a lot of noise, and then Manteca, I heard the sound of Afro jazz. The first thing I learned about Cuban music from China was 1, 2, 3, bop, bop, it is 4 and. Sometimes we would be playing a number and Chano would be on another beat. He wouldn't be 1, 2, 3, bump up, he'd be on 1, 2, 3, 4, bump up, on a number one. So I'd go over to him. You couldn't tell him because he didn't read music and he wasn't on the wrong one. I'd come over to him and whisper him, da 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 da. Da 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 da, and he changed right away. It was strange, man. That's what he knew. Of course, being in Birdland, we were right next door to the Palladium. So Diz would say to me, "Sid, come on up to Palladium. Let's listen to Machito." Machito at that time was a very interesting gentleman because there was a lot of jazz. Tanga, written by Mario Bauza and played by the Afro-Cubans as early as 1943, was unquestionably the first cubop or modern Afro-Cuban jazz heard in New York City. Que me paré a un sitio americano, un salón de baile americano, de gente de tango y voz y folkló. Y querían cambiar sitio a latín. Y Machito vino al barrio y me buscó. Y el que me llevó al Palladium fue Machito. Pero Machito la tocaba allí en el Palladium. Fui a buscar a Federico en la 110 y quinta. Y lo traje para el Palladium. Digo, mire, este es el mejor promotor de baile que hay. Y yo en el tren, yo le decía en el suave, le decía, Federico, ¿cuánto tú te ganas? Federico estaba desesperado, igual que yo. No, lo que me den yo, no te ocupes de eso, yo le voy a probar a ese hombre que yo le voy a romperle el garaje ese. Y entonces salimos por una imprenta que había en la 110 y Quinta Avenida y mandamos a hacer unos throwaway, unos papelitos que decía, Throwaway Dance. Con este ticket, con 50 centavos de este ticket, entra en el Palladium. Cuando llegaron los morales, todos los negros del barrio fueron llenos de negros. Había más negros que blancos. El italiano del dueño estaba contento, pero él me dijo que yo había traído mucha gente de negra al baile, que trajera menos. Bueno, entonces en el segundo baile llegué a Pupicampo y se llenó, vino más negros que los que llegaron primero. Y el dueño me dijo, Federico, yo estoy agradecido de tu trabajo, estoy trabajando bien, pero trae muchos negros, aguanto un poco los negros, trae más blancos. Y él, está bien, voy a ver qué hago. Volví a Nolo Morales la tercera vez y vinieron más negros que los que habían dos veces. Y el hombre me dijo, no puedo soportarlo, si hay mucho negro aquí en este negocio, me voy a dedicar a este Broadway y me llevo una rumba al business.
And yo le dije, well, what do you want, the green or the black? If you want the green, you can have it. If you want the black, throw money, all the way, I get the hell out of here. He said, no, don't worry about it. You do the job, you do a wonderful job. Tito Rodríguez ya era cantante, reconocido. Tito Puente ya era un músico completo. Toda esa juventud nació en el Palermo. Cuando se dan cuenta que las quieren ofender. El Palladium fue la cuna del desarrollo de baile, esta música, el cha-cha-cha, el mambo, el guapachá, la charanga. Los miércoles iban los ricos, Mr. Whitman, Mr. Wyman, Mr. Rockefeller y otra gente con 1,000 codes, 2,000, 5,000 pesos. Entonces yo hacía un show ahí que se llamaba Mambo Show. Iban todos los artistas de Hollywood, iba a Ed Sullivan, iba a los el presidente Rubén, y fueron todos los artistas más grandes ahí a ver los shows. El turning point de la música cubana, música latina, como le llaman, o salsa, como le llaman ahora. For over 10 years, the Palladium served as the mecca for mambo dancers, both Latin and Anglo alike. The mambo reached out all over the United States and exposed thousands of Americans to genuine Latin music. Shows at the Apollo Theater. We put Machito and the band in the Royal Roost. We put Machito and the band in Bebop City. And it became all Latin. Latin swept radio, nightclubs, the whole scene. Thank you.
Relationship with the Machito Orchestra kept growing, and eventually Norman Granz asked me to write a suite of Afro-Cuban jazz for the Machito Orchestra, which I did, and which which was very successful. By this time, the fusion between what you call Afro-Cuban music and jazz was really taking place. Que grabamos con Charlie Parker, Flip Phillip, Bobby Rich. Fíjate la gente que quisieron grabar con nosotros. Yo podían haberse dado luz, decir, no, nosotros no grabamos con la guerrilla, los guerrilleros esos. No. Tan pronto le dijeron, vengan a grabar, era lo primero que estaban en. Patito Puente, pa' Pedro, que Matanza siga, pa' Guillermo Pelota, pa' Rey Barreto Candido, y a mí que lo digo. After World War II, a mass wave of Puerto Ricans migrated to the United States. By the early 1960s, there were some 1.5 million Puerto Ricans living in the New York City area. They became the main supporters and practitioners of modern Latin music, known today as salsa, bringing to it their own musical traditions, the bomba and the plena.
Entonces, ya tú sabes, la juventud, como siempre, se mueve a las cosas nuevas. Y vino una época un poquitico famélica, pero surgió un artista joven con un dinamismo fantástico, Eddie Palmieri. Ya Charlie Palmieri estaba establecido con su charanga. In the late 50s and early 60s, the new artists were mainly first-generation New York Latins. Tito Puente, Charlie and Eddie Palmieri, Ray Barreto, Willie Colon, and Willie Bobo were outstanding musicians who had a definite impact on Latin music. Y soy de padres puertorriqueños, nacido y criado aquí en Nueva York, y viví muchos años en lo que le dicen hoy en día el barrio, la 111 y la Quinta Avenida. En el barrio se escuchaba mucho los ritmos de Cuba, los ritmos de Puerto Rico. So in the day I had the music that my mother loved, where I had Trio Los Pancho, Machito, Arsenio Rodriguez. In the night I used to listen to Count Basie, I used to listen to Duke Ellington. So I was always involved, listening-wise, with music. Nosotros somos una raza de alegría y en los tiempos más malos siempre tenemos la música para sostenernos. Americana e hispana, como que son muchachos que se han criado aquí, otros nacieron aquí, pues su mentalidad le era más fácil absorber la música americana con letra en inglés que la de nosotros. Naturalmente, sin que nos relegaran al olvido, trabajábamos, pero no lo suficiente, pero vivíamos. In 1962, Machito and the Afro-Cubans toured the major cities of Japan. The three-month tour was a major step in internationally establishing the modern big band sound of Latin music. Machito to Afro-Cubana Orchestra. Our Japanese people like Latin music very much. I know they go crazy about Latin music. Machito's long involvement with jazz men spanned some four decades. Some of the musicians Machito played or recorded with were Charlie Parker, Dizzy Gillespie, Flip Phillips, Buddy Rich, Doc Severinsen, Zoot Sims, Stan Getz, Johnny Griffin, Lee Konitz, Cannonball Adderley, Howard McGee, and Dexter Gordon.
Machito, I used to live in East Harlem, and I used to go by the place called the Park Palace, you know, where all the bands used to play, Tito Puente and Pacheco, Nacho, you know, all the bands. So I got a chance to hear a lot of the guys, you know, and so I understand a little, not too much, you know, but I'm a fan. Que aguante, se ha ganado 40 medallas de oro, 18, lo que más se quiere. Mira, esta es la que canta, esta es la más pequeña de mis hijas, canta en orquesta ahora, Paula,
Paula C., porque nació el día de Santa Cecilia. Aquí tengo el retrato de mi nuevo director musical, Mario Grillo. Ahora trabajo con Project Return y además de eso también con los ancianos. Bis 7, el 7. Mira, parece una sobrina tiene lengua en la casa. Así que usted está bien protegida. Porque si protege a su sobrina, a la tía, no imagínese. ¡Ay, 17! Vicenta, una que cose. ¿Está buscando? No está. No, no today. You're gonna have soup right now. Yes, yes. The soup, the soup is ready. You don't get a soup. Ladies and gentlemen, we come back to the 50s. We, Mambo Inc., the composer Mario Bauza, one of the first Latin jazz. Machito recorded over 75 albums over 4.5 decades. After 3 nominations, Machito won a Grammy for his album Machito and His Salsa Big Band in 1982. Success affects some people one way. They get big-headed, they got to buy big Mercedes-Benzes and 2 Rolls-Royces. Of course, they have the money. Machito right now lives in the Bronx. He doesn't live in a millionaire's neighborhood. I don't know whether he's got $1 million or not. But if he had, he would still be Machito. He's a guy you can approach. He doesn't know, standoff, oh, I'm the great, I am this, I'm the king of Latin, I'm the best. No, no, he's never been that way. He was still, hey, anybody on the streets, out, hey, Machito, hey, man, what is happening? And hold a conversation with you. 4 blancos tengo ahora. Botea todos los negros.
eso no hay duda alguna de que tenemos un futuro brillantísimo. Si guarda el carro mañana, cualquiera lo puede manejar. Y espero que pueda estar unos cuantos años más para verlo, todo el desarrollo que ellos tengan, y le deseo mucha salud y mucho aché, como dicen los yorubas. No me quiero despedir, pero hasta luego. Aquí como buen cubano, invito a los dominicanos a bailar el son cubano. Malaraba, tibiri, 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 malaraba, tibiri, coimbre, tibara, tibara. Bye.